Tenyih yelakpa taowe Kahwang ngao me yaphan yange taowe Kahwang ngao ütam tam halak jingne pei ngohnang. Moilan-e üküm te ngoi she jaipu ne mengkema, moiheiman ne menglak she ütinglak-e tainang. Pe ümei ja me ülek ümei no. Good tree bear good fruits, tao hatüo ngao honang. Matthew chapter 7 verse 18. Matthew üpong 7 üleng 18. Hatüo me yaphan yange teman-e leiwante, teman üyin te hatüo ke leppu jane hatüo ngaomük üyong, ngaomük ümei phei teman te hatüo nyanyang ngohnang. Pe ümei ja me ülek ümeng lek ne ye-ok. Yeje ma pe ümeng me ülek ümei lek ne ye-ok. Teman-e aope hatüo Matthew chapter te leiya pei, chapter 7 verse 18 me teman-e leiwante, pe ümei ja me ümeng aopu lek ne ye-ok shepu ngenang. Üne pe ümeng ja me pe ümei, hatüo pe lek ümei aopu lek ne ye-ok shepu ngenang teman-e. Tüote leiwante, nang me hatüo ülek ümei ja nang me ülek ümei hanghe she shepu ne meng me nang me yaha ja spiritually teman-e ütinglakpu yaphan me teman mongjong ngohlak. Hüyange hatüowa ünyu, hatüowa nang me ülek ümei hanghe me ngailak she shepu ne meng me, nang me kenpu chingmei ngaopu, kenpu nang me ngohya, nang me chingmei ngao ngaoya nang me. Kahtalan tangme nange hangke ampu pahila me nang nyoi ngoh. Kahtalan tangme nange ampu pahila me nange woinangki kahtalan-a. Kahtalan tang hangke ampu pahila me nange tamhanpu ngao, nang hangke ngaonangki. Teman hatüo ülek ümei me lepyange teman hatüo ihunang. Tüokhei nang me ülek ümei ja ngohpu kahta ja, chingmei ngao ngaonang. Aopu mengwülakpa ngao yengao. Aopu yeyahlakpa ngao yengao. Hüyangpoi aope nang, aope üyin me pe hatüo ülek ümei ngohpu üyin ja, nyih phepu me chingmei ngao ngaonang. Nyih phepu me ühüng müktakpu yinnang ime. Tüokhei nang hatüo kaiye kahtalan-e nang me ülek ümei nyi ongnang. Hüyangpoi aope ümeng lekpu pe ümeng ja me ümeng ngaipu, hatüo pe ümeng me pe lek ümeng ngaipu kahta ja. Hatüo pe ja le-a aope kahta aoyipa kahta aoyin, Kahwang kahta aoyin kahta kemya pei. I üyin me khongtüp mo, hüyange ükhong shisam mo iye menge wülakpa ngao sha ngaonang, yeyahlakpa ngao sha ngaonang. I üyin me. Hangne i hatüo kahta ja me yeyahlakpa ngao ngaopu, hüyange menge wülakpa ngao ngaopu, khongtüp yeshüp yeshalakpa ngao ngaopu, hatüowa hanghe me ngaipu she shepu ne meng me i me, pe lek ümeipa i me ngaine yetampu, hüyange i üyin me pe lek ümengpa lek ne tampu, hatüo kaiye iye ümengpa ngao hei ngaonang. Yeyahlakpa ngao hei ngaonang i ju me. Tüokhei hatüowa hanghe me ngaipu she i me, i üyin me nyih phepu me bitterness, kahta te menge wülakpa no. I me ngao yong kahpa, ngao wüngpa ye ngaopa hatüopa ngao ngaopu. Hatüo i te leppu me teman-e nge oknang. Tüokhei teman üyin ja, teman-e Christian kahta ja, teman-e Kahwang kahta ja ishe teman-e nyüopu, konnyüopa ja-e. Hüyange teman-e kahta woipa ja sheyange, woinyu ja sheyange, nange ampupa hei ngao me nange kahta woinangki. Ampupa hei nyoi ngoh me, ampupa hei yaha me, yaha la me nange woinangki kahta. Tüokhei nange woipu me kahtalan-e monghümlakpa ne, ütinglaklakpa ne, nange kahtalan, nang me ngohpu ülek ümei kaiye kahtalan-e yonge wünge yaowe hahlakpa lam me nange lingpu toishao me, ngohpu nyoi ngoh me kahtalan hatüopa lam me jolakpa me nang üyin tao üyin teman üyin ne ngohya. Tüokhei teman hatüo teilak wongpong yang. Hatüo ya, hüyange hatüo kaiye teman ülek ümei nang me ngohpu ümei ja me hatüo ümeng aopu han ongne yetamlak yang. Hüyange nang me ngohpu ümeng, pe ümeng ja hatüo ümeng ja mepu hatüopa ümengpa teman-e yahne yetamlak yang. Tüokhei aope hatüo lai me mu leipe, pe lili me teman hatüo ümeng pe hanghe ne jiapu teman-e yonge monghüm me leipu, pe me ülek ümei yelekpu ne meng me, i me ülek yephapu ne meng me, iya ak wüntüoh. Hüyange iya wante shüppe ja tamtüoh. Wante shüptüoh shinang. Hüyange wan me hei jaktüoh iya jak hei wülak shunang. Hangne shepu ne meng me i me ülek ümeipa yelekpu khei. Yonge monghüm me tanpu tepa i me ülek ümei yengaipu khei. Ma hatüowa jajang japu ne mengnang. Hüyange hatüo kaiye i phang me ngohpu jong ha shepu lanpa aopu yejong okpu khei. Hangne shepu ne meng me hatüo pe ülik ümeiye yephayangpa iye yonge shimpu khei. Iye yonge iye wangshim, iye jonge ye-ok, i tokpheipu hatüo pe phao halan-e shim me iye hatüo ke meinang. Hangne nokpu nok-a yonge monghüm me tan iye ülik ümei yepha no. Hatüo kaiye jam ünyu-a i phang me ngohpu pe phao halan-e lan she shim me mahnang. Tüokhei nang phei mepu hüyange nang phei jamshepu lante yaha üjao me nange ampupa heilam me nange woinangki. Spiritually teman-e hatüo yaha lam me teman-e ütinglakpu me mongjong yong, yonglak jingne. Ütinglakpu lam me teman-e Khrista me yaphanyange, teman-e khongtüp lingyange, menge ngohpu khong ja, menge ngohpu kahta ja, hatüowa toishao ne, müktak phei ne hatüowa taowe linglak yang-o she. Nange hatüowa nang jingne phanne pha, nange hatüo kahta nange linglak jingne nange yahya nang üyin me nange hatüo toishao lingya. Tüokhei teman-e ülik ümei lekpu kaiye teman-e mapu ling oknang. Nang me ülik ümei kaiye mapu menge ngohpu khongtüp noi, hatüo ülik ümei kaiye linge tampu hatüo ngohnang. Hangne nang me ngohpu ülik ümei kaiye ngao me wünge yawe ngaopu, kenpu jeng hei ipu. Hatüo ülik ümei ngohpu kahta ja aopu menge welakpa ngao ye ngao. Aopu chingmei yenanglakpa ngao, aopu ngao meng nang ju me yengai. Hangne ülik ümei nang üyin me ngainang. Nyih phepu me hatüo ülik ümei-a ngai khai ngai, ngai khai ngai. Aopu yemahpa, aopu ye-engpa hatüo ülik ümei kaiye nang me ngohpu nyoi ngoh, hüyange ngohpu nyoi ngoh wanglam kaiye, nange ngohpu kem me yongpu ngao pha kaiye, mapu kahtalan-e monghahnang. Hüyange menge ngohpu kahta ja noi, o hatüo kahta kaiye, i me ngohpu nyoi ngoh, i me ngohpu ülik ümei-a yahhu nang, yahhu ja kei nang yo hatüowa yahlakpa yang-o, linglakpa yang-o she, nang me ngohpu ngao mei kaiye, nyih phepu me kahtalan-e nang te monghahne tamnang, monghahnang. Tüokhei hatüopa lam me nange kahtalan tangme monghahne tamya. Tüokhei teman üyin-a nang me ngohpu hatüo ülik ümeng kaiye nyih phepu me kahtalan ya she hao tamnang. Hatüo ülik ümeng kaiye aopu hatüo ülik ümeng pe me aopu ülik ümei yelekpu khei. Tüokhei ma teman-e ülik ümei lekpu pe ja teman-e kahtalan nyih phepu me kahtalan shishao me leppu ja ne ütinglakpu yaphan me teman-e mongjong ne, kahtalan-e ütinglaklakpa yaphan me. Hüyange hatüo kaiye nyih phepu me chingmei, hüyange menge ngohpu nyoi ja nehoi linge yepu ne mengkema, hatüo kai nang me ngohpu pe ümei, nang me ngohpu ülik ümei kahtalan-e nge oknang. Tüokhei nyih phepu me hatüo ülik ümei-a jaheilonpu phei, müktishiwa phihelangpu phei teman-e kahtalan shishao me, hüyange nang ngohjing me, hüyange nang kemjing me, lingpu toishao me ngaopu me teman-e nyih phepu me mengpulakpa yeje hüyangpu chingmei phei nanpu, hüyange teman me ünyei ne nanpu, kenpu, teman shüpshapu hatüo nyih phepu me ngohlak yang. Tüo kaiye nang me ngohpu ülik ümei kahtalan-e nge oknang. Hüyange hatüo kaiye nyih phepu me ütinglakpu me mongjonge yong oknang tüokhei. Moilan-e ülik ümei-a, moilan jingne moiheman-e hatüo ülik ümei nang üyin me tao üyin me hatüo ülik ümei ngaine tam ha-o she taowa Kahwang ngao me yaphanyange shokono ngao tamnang. Moilan te Kahwange moiman pha.